Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulihime kan agtalna kayon. Tairogi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti bukal, ti mansanas. Idion una na apanawon ubing, adda nalawa apagmulaan iti mansanas. Kukwa dayto itinabak nang nga agasawa. Ado dagiti babaknang nga agpaspasyar iti nalawa a plantasyon ti mansanas. Mabalindalata ngamin ti agpuros kadagiti bunga. Ngamdimteng ti saan aninamnama anapig sa atudo ken angin. Ado apuon ti mansanas tinapirdi. Naregreg dagiti bunga da. Agingga analungsot dagitoy. Dimmarop dagiti bilit kanda dumapay ng insekto. Nagfiesta da anangan. Iti maysa nga aldaw ken Aglisi kayo! Aglisi kayo! No saan nyo akayak? Amasiitan kayo! Aglisi kayo! Anay ko. Unay kapatid si Itan. Di mo pa ikit-kita, di ka abay mo mat. Nanayon ang dagiti siit ko. Katya sino man nga umasidag kanya, masakitan. No mabalin lang ko matagpili ti ka abay. Pulo sa saan ka pilyen, sika, si Itan. Nakarkaro mat adi ka kaya't ama kaabay akayo. Di ka pa'y agbonga. Anya, Awan serbim nga agbibiyag. Tawan mat bongam. lalabas ka mat nagsasao. Si Itan, makapasakit kay tirik na. Hello, at ka di makangagkanyak di kay. Anya dayjay. Timay sa ngawing. Awan mat makita ka tao ditoy. Tulungan na ko, ma! Asino ka? Diyan mo na sinak. Ne, sa dinotayan mo. Agpakita ka, kada kami. Andak, dito'y baba. Kumita kayo dito'y. Si Itan, si Kati kumita. Imbagkan ka, tabas basit ka. Ne, may samot. Abasit abokal da ito'y makitkita. Siyak ito'y basit na bukal na makikita. Anya ka klase abokal. Tsaka mo, nungay, may saka na kayo. Ay, siyak lang ti agbibiyag asiitan dito'y. Awanan ti amok akapadakpay. Kayo, amangan matno kaduam da ito'y abokal. Panag kunakit saan? Lukas na, asinok. Anya po, pinagkapwang. Saan ka man mat anak tagari di takaldeng? Sa anak pa'y mat amakainan no si katikadwa. Talaga kayat kung agtagari tapnuriingan ka. Apay nga men, anya ti kayat mo nga ibaga, me. Damagakan ka. No adda apay amom asabalya lugar amabalin apagbirukan itiruot akananta. Apay aditoy, nalawa mat da ito alugar apagarapan ta itiruot, me. Nalawang agpaiso. Ngam awan maten ruot naan. Ano santana, no anya ti adda, me. Anya nga ta. No padaasan ta timapan ijay tapaw. Sikan timapan, jak kayat timapan di tatapaw, me. Tapay mat. Di mo kadiam mo, anaongat amin dagiti agtub-tubo amula di tatapaw, me. Kasta ka di. Nang rona dayjay asiitan. Talaga ka no amasiitan ka, no masidag ka kankwa na, me. Anya. Juan, iso ang makontento kan no niya tiyadda ditoy. Narigat ki mapapabainan, me. Nagmayatan ti angin na, at damanan kumaubing nga umay aglinong kanya. Umay
Asino ka? Amakikan-kanta ka niya? May sak, abukal. Jak amo, nuanyak. Nangag ko nga minyak kanta ka. Iso nakikanta ngeten ka. Adda kagayam dito'y sirok ko. Adda ka di nagpakadaam, amakilinong ka dito'y sirok ko. Saan ka di? Nga dungaw pintag linlinong dito'y sirok mo. Lakay akayo. Wen, kay kayat ko nga daglinong iti sirok ko. Makilinong akmatan Naggapgapwam ngamin ayaw. Awan ka di tiinang wenno amang mo arumbang kumaakad kadwam. Patin nagngata. May bagakton ka nakabutak langan. Ngawan dam mo kita aglawlaw ko. Sige, mabalin ka nga aglinong iti sirok ko. Ngam no agkang kantaa, saan ka amakikan-kanta kanya? Wen, Saan ang mabalit? wen, saan ang mabalin? Awanen ti sabali ang mabalin nga agkanta, no di siyak laeng nalawag. Dayta, agtudo manan. Nagmayat no kastoy nga agtudo. Kat, rapatag to doon. Agkatawa kan akasta. Anda ka manan, sitan. Amin lagaraw kundi lawam. Jakpay pulos nakita wan unang nag-anaragsakan kay tibiyag blok. Iso nga ron, asiitan tinagad ko. Tamalaksid, anapon no itisiit tibakrang ko. Jak polos amo ti agkatawa, wano umisam. Di nakipagpadakan ka Tasyak, kaya't ko tagbalin ang ragsak. Mamasang Ni bukal, mabuteng ang matuduan. May samat day tabokal. Di na pa'y amo, tiki na siya sino na. Bukal, saan ka madalagan? Saan? Kat mapasaan? Kasapulan tayo amin amula titudo. Kasta ka di? Wan, Nangin pa'y. Mabalin ka din aglinong pa'y langit iserok mo. Sita. Ay, saan amabalin? umay kan dito'y ayan ko. Saan mo nga nga sa asitgan ni Sitan na talaga naungat dayta. Agyaman agkan ka. Kayo. Dagulit ka ngamin kalding. Isatap no awan makunkunam. Kadwaan ka man langan dito'y tapaw, me. Bareng ado tiruot amaarab ta ditoy. Isaganam day tabagim. Kasigurado, maong kanta, me. Me, kita am ti aglawlaw ditoy tapaw. Nagado tiruot na. Rugyan tan ti agarap. Kanta-kanta. Sakpay abakadlaw dagiti mula. Katong tandata. Sanda ka kanan! Sanda ka kanan! Dagpukpukaw. Nangagkumat. Sanda ka kanan, pangasiyo! May sabasit abukal ti agsasao. Aywan. Tumaraytan. Urayin na! Urayin na! Nakabutbut ang gayam dito itapaw. Oray bukal, agsao. Panagtumat ngamin kan ka. Asaan ka nga umay ditoy? Dalaang di kaya't ko, maamuan ka na kayo atalo. Saan asyak ti pagdamagam? Tadyak kayat ti dagulit. Para laeng agdamagdagan ka, kastan ti sungbat mo. Sige laeng, bukal. Agdamag ka laeng. Syakon, di magsungbat. Apay ngawan ti umayat at tao dito ayan nyo. Kasla ko madagiti upin nga umayagay ayam ditoy. Naungatak gayam. Langak laangan. Kabutang dakon. Oh, dayta. Sinungbatan ni Siit dayta sa ludsod mo, bukal. Sakmet. Ado, ti umay nga ubing dito nga aglinong kadagiti sanga.
Umaytag pipiknik. Kadwada dagiti naganak da. Kan gagayom ta. Ngam. Anya, Gapu. Tawan mati maala da abunga manipod kanya. Saan tan nga agsubsubli? Kasano, awan mat ngamin kada tayo dito iti agbunga. pudno day ta bukol. Sa anak ka makapagbunga. Dumakdak kalaklaeng akayo ngam sa anak ngagbunga. Kasta ka di? No, adala siguro bunga, titunggal may sa kada kayo dito Ado ti umay nga ubing. Naragsak siguro ti aglawlaw. No may da akadwada dagiti naganak da. Mala, huston ti drama. Saan tayo nga agladingit pa'y? Aklunan tayo laangan. Ada tayo kat na iparswa nga awan bunga na. Siyak! Siyak pala mo no sina ka talaga. Masya nakitibagik. Kan natuduan kan may ninitanak. Ngamjak lata mo no sino ak. Asino ka diya talaga. Mi, mapanak nga ta. Wenno saan? Ni, papanamanan. Ijay ko matapaw. Makangag kan makakita kan tumanan iti agsaw abukal. Kat tumaray kan tumanan, me. Naamiris ko. Asan arumbang akabutin ko dayjay. Tanagbasit met abukal. Ngam kinabutang mo mat. Kasta unay titaray mo. Napnuan at talaga. Itikarkar na daytoy alubong tayo. Numaminsan. Saan amaw awatan, me. At naramot ko, kat mangrugi akong nagtubo. Maawan tumot lang no sinak. Bukal, agtubtubo kan. Wan, kayo. Ay, sitan, agreeing kayo. Itaan nyo ni Bukal, nagtubon. Anya ti kunam itay kayo. Nagtubon ni Bukal. Aywan. Anya ko matirumbang apakaragsakan nyo iti day tabanag. Mamuan tayon, tiki na siya. Sino na? Si Itan. Kalding, apay nga damot kan nagtubo apasit amula dito'y karuutan, dito'y tapaw, me. Me. Ayuan anya. Anya nga ta klase amula dayta. Aging kaita, yak pailangan mo. Ngam iti mabit, mamwakton. Me. Agsa umanan, me. Saan kayo kumangagbot ang kanyak? Saan kayo nadangran? Me. Mabalin ka di. Akanan mi dayta bulong mo. Anya ka din ti sa asawam si kakalding. Basit pa'y lang day tamula. Kanamon ti bulong na. Orayam pa'y matadumakla, me. Aywan anya. Sige. No dumakkel ka. Agsubli kami dito itapaw. Partakam ti dumakkel wen. Ha? Anya dayto'y makikitak. Nagado abunga. Kat, na yan naglalabagad kayo. Agreeing kayo. Kayo. Apay, si Itan. Anya tinapasamak. Nagsapa ka mangriring. Saan ka di anibokal dayta? Wan, iso. Oh. Kat, nagbungan. Nagado ti bunga na. Makapaapal ti bunga na. Nagadu. Mansanas ti awag kanyak. Dagiti ubingan ay sarong ditoy. Nagpuros na pa iti bunga itay. Mansanas gayam tinagan ni Bukal.
nagragsakan dito yung lugar tayo. Inaldaw nga do ti ubing nga umay. Agtataray, ken umuli da kadagiti isang sangayo. Umay dapay kanyak. Aglinong da asa nga pamilya. At dayta kat kapo kan ni Mansanas. Ita, amo konti na siya sinok. Ang bungak gaya mityado. Kat kapo iti dayta. Ado tayo pingagpasyad dito ayan tayo. Oray siya. Oray nakabot-botang tilangak. Gapo kadagiti siit ko. Adulat kadagiti umay mangkita kanya. Tana isang sangayanak kano ak klase ti kayo. Agyaman kami ken ka, Mansanas. Gapuken ka, nagbalin anaragsak ti aglawlaw dito'y tapaw. Saan analaka tinagdalanan ni Mansanas? Natututuan ken naininitan. Ngem na amiris na akasapulan, amapadasan dati rikat, tapno agtubo ken lumangtuda, ket agbalinda a Mansanas. Bueno obing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.